Ndabaye kaze mu kiganiro cy'ijambo ry'umwaka. Ni ikiganiro kiri special, ni ikiganiro kidasanzwe aho tuza kuvugana ukuntu kugendana n'Imana umwaka wose. Teme no munsi ivuga ngo birashoboka kugendana n'Imana umwaka wose. Mbega warubizi yuko ushobora kugendana n'Imana umwaka wose cyangwa kugendana n'Imana ubuzima bwawe bwose? No munsi nivyo tugomba kuvugana. Tudatevye gatoya, katubanze dusome muri mwitanguriro gice 5 gora ku mirongo wa 21 kugeza ku murongo wa 24. Haravuga ngo Enoki amaze imyaka 63 avyara Metusela. Enoki amaze kuvyara Metusela agendana n'Imana iyindi myaka 300 ayivyaramwo abahungu n'abakobwa. Imisi yose Enoki yabaye imyaka 365. Kandi Enoki yagendanye n'Imana araheza ntiyaba akiboneka kuko Imana yamujanye. Muri ko turasoma kino gisomwa batubwira umuntu yakishoboye kugendana n'Imana ubuzima bwiwe bwose. Muko murasoma ngaha anye batubwira ko Enoki yamaze imyaka 65 ariho yavyaye Metusela. Hama Bibiliya itubwira yuko ngo amaze kuvyara Metusela ngo yaciye asubira kugendana n'Imana imyaka 300. Mu nyuma cyatubwira ko yagendanye yamaze imyaka 365. Hama ngo agendana n'Imana ntigeze ariko Imana yagendanye n'Imana. Nimba Enoki yashoboye kugendana n'Imana imyaka 365, birashoboka ko nagendana n'Imana umwaka wose. Iyo turavye neza dusanga umwaka ugizwe n'imisi 365. Nimba umuntu wa kera umisezerano rya kera yarashoboye kugendana n'Imana iyo myaka yose, ni gute wewe vyo kunanira kugendana n'Imana umwaka wose? Umwaka nakubwiye yuko ugizwe n'imisi 365 bihakungana ugereranije ukaraba imyaka yagendeyemwo Enoki ugacuharura n'imisi ibiharuro birangana. Mugabo nuko umwe amaze imyaka 365 natwe dukwiye kukumara uno mwaka tugendana n'Imana imisi 365. Rero nimba uyu mugabo yashoboye kugendana n'Imana iyo myaka, ni gute wowe utoshobora kugendana n'Imana ubasa umwaka umwe? Nimba uyu mugabo yashaka kumara imyaka yose akagendana n'Imana, hama Imana kubera kugendana kwiwe nawe ubwizigo yagize, hama Imana ikamutwara, ni gute wewe utogendana n'Imana? Erega birashoboka kugendana n'Imana. Erega birashoboka ku umwaka ukubera umwaka ugendana n'Imana. Birashoboka ku kivugo cawe kiba ikivugo cyo kugendana n'Imana. Uno mwaka ukawuha Imana, uno mwaka ukawegurira Imana. Erega n'ivy'Imana ikeneye ko uno mwaka irakeneye yuko ugendana nawe 2022 kubera umwaka ugendana n'Imana. N'ivy'Imana yakwifurizako, n'ivy'Imana ikeneye, n'ivy'Imana ishaka. Ntukwiye kugenda nk'uko ushaka, ariko kugenda nk'uko Imana ibigomba. Muri kugenda nk'uko Imana ibigomba ni mu guhitamo kugendana n'Imana. Urakwiye kubihitamo. Reka tungere dusome muri kuvayo muri kuvayo igice 18:20. Birashoboka ko umuntu yiga kugendana n'Imana. Akantu kagira kabiri, birashoboka kugendana n'Imana. Ega birashoboka kuvyiga kuko birigwa. Dusome muri kuvayo igice 18:20. Kandi ube ari wewe ubigisha amabwirizwa n'ivyagezwe no kubereka inzira bakwiye gucamwo n'ibikorwa bakwiye kugenderamwo. Uyu ni Yetero sebukwe wa Mose yereka aramubwira ukuntu akwiye kwigisha abantu kugendana n'Imana, ukuntu akwiye kwigisha abantu kugendera mu nzira z'Imana. Nimba Mose yarashobora kwigisha abanyisraeli akabigisha ingene inzira z'Imana, nawe urashobora kuvyiga. Nawe urashobora kwiga ingene ushobora kugendana n'Imana umwaka. Nawe urashobora kuvyiga kandi ukamenya inzira z'Imana, kandi ukamenya ivy'Imana igomba uno mwaka wose. Ico Imana igukeneye ko no munsi irakeneye yuko wiga kugendana nayo, ufata umwanya ugasenga, Imana ikakwereka uko ukwiye kugendana nayo uno mwaka. Kuko birigwa, nta muntu avuka akaca menya ibintu. Nta mwana ntashobora kuvuka ngo amamenye gutambuka. Ni ibintu yiga ku munsi. Na urakwiye kuvyiga. Umwana akivuka ashobora gutangura kweginda, hama akiga kwavura, hama bukebuka akagira dede, hama mu kindi gihe ukazobona umwana ariko ariruka. Apana kubera ko yavutse abizi, ariko yaravyize. Na urakwiye kuvyiga.
kwiga, nawe urakwiye kwiga kugendana n'Imana, nawe urakwiye gufata ino ngingo ukavuga umwaka ni umwaka kugendana n'Imana. Nimba Enoki yashoboye kugendana n'Imana imyaka 365, nawe birashoboka kugendana n'Imana iminsi 365. Birashoboka ku buzima bwawe bwose bihereye uyu mwaka wa 2020 kubuha Imana, ukagendana n'Imana indi myaka yose isigaye. Jambo ry'Imana yatubwiye yuko mu itanguriro ngo Enoki ngo amaze kuvyara Metusela agendana n'Imana iyindi myaka 300. Na wewe urashobora kuba umwaka uheze utashobora kugendana n'Imana uko bikwiye, mugabe iyindi myaka isigaye guhera mu 2022 urashobora guhitamwo kugendana n'Imana kugera umunsi Kristo azoshobora gutora ishengero, cyangwa kugera umunsi uzohura n'umwami wawe Yesu Kristo. Reka tuhongere dusome mu Balewi igice ca 26 guhera ku murongo wa 12. Abalewi igice ca 26 umurongo wa 12. Umurongo wa 12 haravuga ngo dusome kuva igice ca 33 umurongo wa 12 gushika ku murongo wa 16. Haravuga ngo tutarasoma ukwiye gutahura yuko birashoboka yuko byanse basi ko ufata ingingo, birashoboka kusaba Imana, ugasaba Imana ndashaka kugendana na wewe, kuko Mose yarabisabye Imana. Mose yarasabye Imana. Dusome rero igice ca 33 kuva igice ca 33 umurongo wa 12. Haravuga ngo Mose maze Mose abwira Uhoraho ati raba wambariye uti dugana abo bantu, ariko ntiwamenyesheje ubu dutumanye. Yamara waravuze uti ndakuzi izina, kandi uti wagiriwe ubuntu imbere yanje. None rero ndakwinginze asangwa nagiriwe ubuntu imbere yawe koko, numbarire inzira zawe kugira ngo nkumenye, mbone kurushiriza kugirirwa ubuntu imbere yawe, kandi wibuke yuko iryo hanga ari iryawe. Aramwishura ati ubwanje nzokwijanira namwe ndabashikane amahoro. Mose aramwishura ati bwawe nutajana natwe ntudukure ino. None ni giki comenyekanisha yuko nagiriwe ubuntu imbere yawe twe n'iryo hanga? Mbese uko wojana natwe bigatuma twe n'ihanga ryawe dutandukanywa n'amahanga yose yo kwisi? Ijambo ry'Imana ritwereka ukuntu Mose wenyene yarisabiye Imana. Aravuga Mana, nimba wangiriye ubuntu, uravuga kuzi izina ryanje, uravuga yuko wangiriye ubuntu, mugo nimba wangiriye ubuntu by'ukuri ntumgereke umuntu tujana by'ukuri. Ndashaka hari igihugu watwereze tugiye kujamo, mugo ndashaka umbwire umuntu tujana, ndashaka umbwire umuntu tujana ugera umunsi uzogera muri ico gihugu. Imana iramubwira jewe ubu ndafashe ingingo, ndifuza kujana nanje nzojana na mwebwe kandi nzobashikana amahoro. Biratwereka yuko birashoboka ko umuntu ashobora gusaba Imana akabwira Imana uno mwaka wa 2022 ndifuza kugendana na wewe. Petetre ko mu mwaka waheze ntigeze ndabishaka, ntigeze ndabigusaba, ntigeze nzimbera ngo ndabigusabe, mugo no munsi isengesho ryanje nuko nifuza kugendana na wewe, nuko nifuza yuko uyu mwaka umbera intango, umbera imfura yindi myaka nzobogendana na wewe, yindi myaka nzoba muri nosi. Bibiliya iratubwira yuko twigana Imana nk'abana bato. Paulo akavuga ngo munyigana nanje nko niganye Imana, munyigana nanje nko niganye data. Nawe wewe uno musi kwa no Mose ukwiye kwigana abantu dusoma muri Bibiliya, ukwiye kwigana Enoki, ukwiye kwigana Moize, ukwiye kwigana abantu bose muri Bibiliya. Erega nivyo vyabona vyacu, erega nivyo bishingana vyacu. Nimba barabishoboye nuko nawo bishoboye, nimba barashoboye kumara imyaka bagendana n'Imana, nuko no mwaka ushobora gutangura utanguye, ushobora kugendana n'Imana, ushobora kumara uri umuntu ari mwinsinzi, uri umuntu anezerewe, uri umuntu agendanye n'Imana, uri umuntu insinzi zose yazironse ku bw'umwami. Erega birashoboka. Nico gituma ukwiye gufata ingingo ko no mugoroba, ukwiye gufata ingingo yo kugendana n'Imana, ukwiye gufata ingingo yo kubana n'Imana, ukwiye gufata ingingo n'ivy'Imana ikeneye, n'ivy'Imana yifuza. Irakeneye yuko ugendana nayo muri no mwaka.
mwaka birashoboka kugendana n'Imana. Nimba Enoki yarabishoboye akabishobora imyaka 365, birashoboka ko nawe ubishobora iminsi 365 kugera umunsi Kristo azoza gutora ishengero, kugera umunsi azoza gutora ishengero. Tudatevye reka dusome guharura igice ca mbere umurongo 30, igice ca mbere umurongo 30. Kuko Uhoraho Imana yanyu umwe ahora aja imbere ari we azobagwanira, nk'uko mwabonye ivyo yabakoreye vyose muri Egiputa. Bari ku Imana isura handi kubibutse babwira ngo murazi ngene nagendanye namwe, murazi ngene naberetse inzira mukwiye kugenderamo. Icira babwira ngo ijya Imana yabikoze bijya bintu n'ubizobikora. Nje gukubwira no muziko no mugoroba Imana yabanye nawe n'igihe utabisavye. Uyu mwaka izobana nawe, uyu mwaka izokora ingene bakwiye kugendana nabyo. Mugwe kwiye gufatinga ukavuga Mana uyu mwaka ndawugize umbera umwaka umwaka kugendana na wewe. Birashoboka ko nshaka ni Enoki yashaka kugendana nawe imyaka irenga 300 akagendana nawe ku munsi. Nanje no munsi ndafasha ingo kugendana n'Imana, nanje umunsi ndafasha ingo kugendana na wewe. Kadusome muri Kuvayo igice ca 13, muri Kuvayo igice ca 13 umurongo wa 21 gushaka umurongo wa 22. Haravuga ngo Uhoraho ku murango yabajana imbere ari mu nkingi y'igicu, ngo abarongora mu nzira mwijoro, yabajana imbere ari inkingi y'umuriro, ngo ababonekeshereze kugira ngo babone uko bagenda ku murango no mwijoro. Ya nkingi y'igicu ntiyava imbere y'ubwo bwoko ku murango, niyo nyene y'umuriro ntiyabava imbere mwijoro, yabava imbere mwijoro. Mu kugendana n'Imana, inyungu yo kugendana n'Imana nuko ugendanya n'Imana, Imana iragukingira. Imana, imagine aba bantu bagendana n'Imana, nababwiye ukuntu Mose yasavye Imana, avuga Mana nutagendana na twebwe, ntujane na twebwe ko nta wundi dufite twojana nawe. Mugabo muri Kuvayo ngaha anye igice ca 12 mu 13 umurongo wa 22 baratwereka ukuntu Imana ivyo yavuze yabishikanye. Ni uno munsi ufashe ingingo yo kugendana n'Imana, Imana izogendana nawe ku mutaga, Imana izogendana nawe mwijoro. Igituma yagendana nawe ku mutaga nuko bari mu bugaragwa, izuba ryari ryinshi, Imana yacizana igicu kugira ngo ibakingire izuba. Ku mutaga ku mwijoro naho hari imbeho nyinshi, Imana yacizana inkingi y'umuriro kugira ngo ibasusuruke. Imana riri ugendana n'Imana, ugendana n'Imana wamuroraniwe, ugendana n'Imana wamumeze neza. Ndagusengera no munsi rero no munsi uyu mwaka uzukubera umwaka ugendana n'Imana, uzukubera umwaka ugendera munsi y'igitutu c'Imana, uzukubera umwaka wo kubona Imana ugeze kubona Imana, uzukubera umwaka wo gufata ingingo ugendana n'Imana, kuko nivyo ndakwifurije. Nico Imana ikeneye kugenderamo. Ntugende uko ugomba ariko ugende uko Imana ibigomba. Ntugende mu nzira yiwawe ariko ugende mu nzira z'Imana, kuko ugendeye mu nzira y'Imana ugenda habona. Ntugendera mu mwijima, ugendera mu muco. N'abandi bose bari kugendera mu mwiza, wowe ugendera mu muco. Nico Imana iguhamagariye no munsi, nico Imana iguhamagariye mu no mwaka, nuko ufata ingingo yo kugendana n'Imana. Nimba Enoki yashoboye kugendana n'Imana, agendana n'Imana imyaka 365, nawe birashoboka kugendana n'Imana imisi 365. Birashoboka. Rega ntaco yatanze imbere y'Imana. Urashobora kubisaba nkuko Mose yabisavye, urashobora kubibwira Imana ukavuga Mana ndakwinginze unyigishe kugendana na wewe, unyigishe kubana na wewe. Ndifuza kuhera kuno mwaka uzumbera umwaka kugendana na wewe. Reka ndagufashe gusenga kuno mugoroba. Ndize ko no majambo yagukuyana kandi gushikana handi hantu. Ndize ko bizeye yuko uyu mwaka ukurikira uzokubera umwaka ubitangaza, uzokubera umwaka ugendana n'Imana, uzokubera umwaka wo gutangaza. Kandi agusengere hama wizere yuko umwaka ugiye kubera umwaka ugendana n'Imana. Nta kindi kintu Imana yoduha kiruta kugendana n'Imana. Mose niwe yarabitahuye, aratahura yuko naho yogenda gute bidashobora ko agenda neza atagendanye n'Imana. Nawe ico nyaje kubwira ko no mugoroba nuko ivyo ukora vyose, ivyo wifuza vyose kugendamo utagendanye n'Imana ntuzobishobora. Kandi agufashe gusenga hama wizere yuko unavyature, unabibwira Imana, unasenge ubibwira Imana, uvuge Mana ndashaka kugendana nawe no mwaka wose, ngendane nawe.
Enoki vyarashobotse nanje birashoboka. Datameze ndasenga umuntu ariko arankurikira mwami mu izina rya Yesu Kristo papa, ndamusengeye mama uyu mwaka uzumubera umwaka kugendana nawe mwami ashobora kuba mwami umwaka weze aradendebukiwe no mu indi myaka yose, ariko ndasenze dementera mu izina rya Yesu Kristo uyu mwaka mubera imfura, umwaka mubera indi ntango, umwaka mubera kandi kajyo ko kugendana nawe we mu izina rya Yesu Kristo. Ndakubise hasi kintu cyose cyara kimunaniza mwami, kintu cyose cyara kimusubiza inyuma mwami, ndagikubise hasi mu izina rya Yesu Kristo. Reka umushoboze kuja mu yaravuga ngo dushoboza nawe duinkomezi. Urakoze datameza kubona umusunikiye mwami muri yo destiny yiwe mwami, umusunikiye mwami uri kugendana nawe mwami, ni mwizina cyo ndabisenda vyizera amen. Murakoze cyane ko mwashoboye kumva rino jambo kandi ize kujya kwiye kandi njya gushikanya handi hantu. Ndabifurije rero umwaka mushasha w'2022 uzi kubera umwaka ugendana n'Imana. Murakoze nawe utaha.